txoj kev hlub muaj nyob mus ib txhis. Nws txoj kev hlub, nws txoj kev hlub nyob mus ib txhis no. Cia li ua tus Tswv tsaug, rau qhov nws yog tus uas muaj lub siab daub siab zoo, nws txoj kev hlub nyob mus ib txhis. Cia li ua tsaug rau tus Vajtswv ntawm txhua tus vaj tswv. Cia li ua tsaug rau tus Tswv ntawm txhua tus tswv. Nws tib leeg thiaj yog tus ua tau txuj ci tseem ceeb. Nws yog tus uas muaj lub tswv yim tsim lub ntuj. Nws tsim lub ntiaj teb rau saum cov dej uas taub heev. Nws yog tus tsim lub hnub thiab lub hlis. Lub hnub cia kav nruab hnub, lub hlis thiab tej hnub qub kav hmo ntuj. Thaum peb raug tua swb los nws nco ntsoov peb. Nws tso peb dim ntawm peb cov yeeb ncuab tes. Nws pub rau neeg thiab tej tsiaj muaj noj haus tsau npos. Cia li ua tsaug rau tus Vajtswv uas nyob saum ntuj. Peb thov Vajtswv. Vajtswv yog peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj, peb ua koj tsaug heev. Tag kis no peb txhua tus tseem muaj txoj sia nyob. Zoo siab uas peb muaj txoj sia nyob. It's good to be alive, God. Thank you. Koj pub rau peb muaj txoj sia nyob los koj tseem pub rau peb muaj qhov chaw teev tiam koj thiab, ua tsaug Vajtswv. Rau qhov peb muaj qhov chaw teev tiam koj hauv peb lub neej, ces peb thiaj li muaj kev vam khom, peb thiaj muaj kev cia siab, peb thiaj li yuav muaj lub neej ncav tes suab uas nrog koj nyob saum ntuj. Peb ua koj tsaug. Koj pub rau peb muaj ib tsev neeg, muaj me tub me nyuam, muaj niam muaj txiv, muaj cov neeg hlub thiab tshua nyob rau hauv peb lub neej. Es koj coj peb sawv daws tuaj teev tiam koj hnub no, peb ua koj tsaug. Vajtswv peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj, peb niaj hnub txaus siab hlo ua koj tsaug, suav txog tej koob hmoov koj pub rau peb. Es yog li ntawd tag kis no peb yuav los mus muab peb txoj kev ua tsaug nthuav rau koj los ntawm txoj kev hu nkauj, txoj kev qhuas koj, thiab yuav muab peb tus kheej coj los ua tsaug uas muab peb tej khoom plig uas peb twb npaj tom tsev yuav tuaj muab rau koj los ntawm txoj kev uas peb nco koj txiaj ntsig thiab ua koj tsaug, thiab muab peb tus kheej coj tuaj ua koj tsaug los ntawm qhov kuv mloog koj txoj lus. Es yog li ntawd Vajtswv thov koj coj peb tag kis no kom txhua yam uas peb yuav ua, ua rau koj tau ntsej tau muag. Ntawm Tswv Yexus peb zoo qhov tsev taij.